boşaltınca da şeyi nasıl aldık? O Halet'in oturduğu ev, o işte yer, orası parayla alınması lazım. O nereden aldı? O şeyde ortada içeride var. He. Onlar yaptı. Bilmiyorum. O değil, o değil. Annesinin evi yok mu kardeşim? O güzel ev yok mu şeyin? Eski tarihi. Şöyle Bak ne olursa yok. Bu da halamın oğlu. Bir kere bir çıkın. Bir yere götür. Diyemezler miydi? Yok. Onların her şeyi normal. Varmış.